Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tayo ikan biag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailinga di tinagan a Darlin. At taga-probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naumaak iti kanayon a panagbarbartek ti asawak. Ket imbes a paritak nga aginom, sugsugak pa'y kitnin nga aginom, gapo, tatalaga nauma akon. Bueno papagayam, intay dinggan di pakasaritaan ni Darlene, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nakaluto kan, anak? Nanang. Agao ka nga rodan, tamangantan. Ni tatangay. Bay amon, tadya arak ti kanan na. Sige nga rod, nanang. Agao akon. Alangan nga orayan tapay laang ni tatang mo, kat mabisina kon. Ay, nabanogak anak kitang dan. Mabit lang nga rod, nanang. Taagao akon. Darlene! Lukatan man ti ruangan. Woo! Nabartag ka manan. Ito na, naginumak nga ron. Ala, sumrakan, tairikap ko tiri daw. Nangan kayo ka din. Katuan alangan mat nga orayan da kalatan. Igawan na man iti kanak. Ay, lukatam latan day ta nakaluban di talamisaan. Isuday tan ti kanam. Walang alta, mga nakon, bakit? Ay, Ituloy mo ti maturog. Ita, tasaan ka na nabartag. Mabalin ka di akasao ka iti nasayaan. Anya ti bagamaya. Mabalin ka di nga isardeng mo ti panagin inom mo. Padasa ka, no kabalak. Saan mo apadasan laeng? Ikate mo ti panagin inom mo. Madingarod tirik na no sana ka makainom. Para matlaeng ken ka ti ibagbagak, Marshal. Iso apa nga asim ta isardeng mo ti panagin inom mo. Siya kun ti agpakpakaasikan ka. Mangibabain ni tatang, nanang. Oh, apay manan. Nabartag da ka ni tata Julio alinabsan mi ijay kantina. Anya manintin bagbaga na aya. Kakadwak dagiti gagayam ko. Kat mabainak no makita da amang martak ti amak. Ay, saan mo latakuman a pinampansin Linabsan nyo latakuman. Kasano? Kat ayaban nakmat ni tatang. Dahito ti anak ko, analain ka nagagat nga agadal. Dahito ti mangilong auto kada kami itirigat. Kun kuna nagit din. Di lagbain. Hala, paspasin siya amon jay amama. Tauray siyak. Diya ka mo noan niya ti arami idakan ko tapno sumardeng iti panagin inom na. Noan niya launay tiraman day nga arak Apay akay kayat da. Wan nga rod Nasangarmat day ta arak. Ngam apay apaggugusto da. Sigod ka din amang nginom ni tatang, nanang? E dinagamam mo kami. Saan mat nga gininom? Naisungsong laeng ka ni Julio. Anya nga tati aramidan tayo. Tapno sumardang ti panagin inom ni tatang. Ay, jakam mo. Jakam mo na anya ti rumbang nga aramidak. Malasang ka, Ayam ni Marshal. Ay, jakam mo tatang. Napanman nga ta naginuman Katnuag agsapa. Alangan anapan na ginaom. Masurunak ngamin kenkwana. Iso adyak kasasao. Pimanaw itay asaan nagpakada. Napanan na ngay nga ta. Apay aya, ada ibagayo? Ada pangawisak kan kwa na pagtrabahuan may. Ay, sayang pa'y day ta trabaho. Nasayaat ko maano adda ditoy. Imbaglakit din Tauray kas tang agin inom ti asawam. Kat addalat ta kanan yaw. Kat, ada mo trabaho tatang? Sa bagay matkit di Ala, anusam di asawam. Ay, dandani maibusan ti pasensyak kenkwana tatang. Saan mulat tanasar dengan abagbagaan? Kasta mo ti aramidak kat, ngam dinak mat dangdanggan. Alang araw na, inton sumangpaet,
Ibagam nga umay ije balay. Tasyak man timang bagbagakan kwa na. Sige nga rod tatang, ibagak to inton sumangpet. Sa dino tinagkapwam, imay ni tatang idagsapa. At ako mapangawisan na ken ka trabaho, ngamawan kamat. Trabaho tinapanak, bakit? At iti kwarta. Ha? Imbag man ta saan mo manin nga inginom? Kasano? Di nakmat ngaminan kasasao, bakit? Talaga. No maumak ken ka, saan laaday tati aramidak? Anya kay ti aramidam kanyak, bakit? Saan ko nga ibagbaga? Urayom latan. Basta di nakisuksukat ha. Tatalaga aday tapay lang mo tinapanunot mo nga aramidak? Anya nga min ayat ti aramidam. Ibagamat atap no amok. Basta, aguray kalaeng. Ngam saan ati panangisukat ko kan ka ti aramidak. Jak aramidan ti kasta. Gapo ta balasangan ti anak ta. Nasayat nga rod ano kasta. Thank you, tadi nakisukat. Pangaasiman ako, tapautangan nak iti igatang ko iti agas jay amam. Apay, agsaksakit ni tatang? Un nga rodan ako. Talon nga aldaw ama di ti bagbagina. Kat, ipacheck up yu Awan mat nga rod kwarta. Apay ngamin nga itayo laeng nga ibaga. Ala, kuyogan kayon amapan mangipacheck up ka ni tatang. Alaman nga rod anak ko. Kat, kumusta nga ni tatang mo? Babae ni ti kasi ni Apo, saan mo't na-admit? Gagangay kanula ang atrang kaso. Iso apin nagawid da kami, kalpasan anaresitaan da iti agas. Ay kat, nasayat nga rod ata sana na-admit. Iso ang si ka Marshall, sardengam ti arak, tanarigat ti agsakit. Napayasak man yung tinakita. Ta iti panagin inom mo, mabalin ka ang makaala iti sakit. Kita man tabagim kat nakakutkutong kan gapo iti kaiinom mo. Talaga la ka babagik ti kasto. Ay, saan ka man nga agrason? Saan mo't asigod akasta ti bagim? Apay anak kami suot ka manan. Nalabsak manan ni tata nga gininom. Ngam liniklikak. Jak nagpakita kan kwa na. Anya? Kalkalpas mila ang anak sao, ngam napan manan na ginom. Ay nananang, mamati kamot ngamin nga agbaliw pa ni tatang. Ay, apay kat asaan ngay. Addan tulat ta pagnakman na kat agbaliw. Ay na, siyak tungatan ti karagsakan nga anak. No sumardang ni tatang iti panaginom na. Saan ka amaawanan itinamnama, anak? Agbaliw to ni tatang mo. Imbaglakit din tanasingpot kayo, nanang. Kasanon, no sugador kas kada mamartek kayo mat. Ay na, dayta siguro matidyak maaramid, anak ko. Oray kas kasano, napadakkaldak mo't datatang kananang anasayaan. Saan ka di, nagtungtungtan nga isardeng mo ti aginom? Awan matimbaga nga isardeng ko Saan ka amabutang iti kunakkan ka nga aramidak no aginom ka pay? Sana ka mabutang nuan niya ti aramidam, bakit? Tinapatag, di nakisuka. Ay na, talaga saan ka amabutang iti imbagak nga aramidak no di mo isardeng ti aginom? Basta di nakisuksukat, bakit? Ayos latta kanya. Nasayaat mo tanasapa ka simbangpot, anak ko. Apay ka di, nanang. Si kaman ti agluto, tapirmi ti bannog ko. Ay katuan nanang. Anya ayat ti ilutok asidaan. At dati na pa dita, ipritom. Sa gisaman day takalunay aginatang ko. O sige, nanang. Angam, apay ngay amay sa abalkot lang titinapa. Sigun mo't adwa abalkot tigat-gatangam. Si data laeng Ha? Ni tatang ngay? Ay, naumakan ko na. Bay amot nga agbirok iti lamutan na. Kan iso ti agluto iti kanan na. Ay, kaasimot Kat no nakakutkutong lang arudan ni tatang. Wana, tabarang day ti pagnakman na. Alang arud, nanang. Da kayo ti makaam mo. Ala, agawaam nga iluto ti sidaon ta. Adan in na poy, iso as sidata latan ti ilutom.
Nakon. Bakit? Awan bibiyang ko, no adakan. Ti makan. Namisin akon. At dainted mo ayah nga igatang ko iti masida. Awan. O, di awan mo ti makan. Apay, saan kayo anangan? Nangan kamin, ngam awan na bate. Apay, di na kimbatsan ngay. Katuan at akurang di masida. Iso lang mo ti man na yan ti kwartak. Sabay, mabisin akon. No ammom ti mangan, ammom mo ti agtrabaho. Saan nga araklatan ti pagalistuam? Ay, mapanak man langin di balay da tatang. Barang at dapay nabati si Dana. Apay, agpaisuasan anangan ni Marshall idirabi Saan, tatang? Kaputawan masida. Himay ijay balay. Agdamdamag iti masida. Katawan mat nabati ang masida. At dadwa ato yaw, ang sindakon Apay, talaga ka di nga awan igatang yu iti sidayaw. Pautangan ka payla balasang kaw. Ni Marshall kumatipang tedak iti kwarta. Ang mga no inom na. Ada kwartak, tatang. Ngam talaga saan ko nga inlakam. Tabarang dayta ti pagnakman na. Hey, maasyak lang amin iti anak ko, balasang ko. Ay na, tatang. Ad-adda, adi na maikkat ti panagin inom na, no saan ang maikkan iti pagnakman na. Nakarkaro laeng ang makaala iti sakit na. Sa bagay matkit di Anay ko, bakit? Pero may sakit ti tiyan ko Anay. Kat, anya ti kayat mong aramidak, igatangan ka iti arak. Diyak ka balan ti sakit ti tiyan ko, bakit? Iban na ko ni sa ospital. Ay, diyak kayat. Mapankakot aginuman Ang mga no dayta ti agas na. Unay kamutan, bakit? Hindi ka lakad di masyan kanyak. Iti siyak ti agpakpakasi nga isardeng mo ti umininom iti arak. Di nakpatpat yan. Sa itataag sakit ka, rangrangan na. Diyak to numinom, bakit? Basta itaray na ko man di ospital. Diyak ka balanan ti sakit ti tiyan ko. Agkari ka pa'y, adi kanto umininom. Uwan, bakit? Ikarik. Diyak to naginom iti arak. Kumusta nga iti asawa, manak ko? Apay ka nung agsaksakit ti tiyan na. Agtinag nga ulsar ka no ti sakit na, no mabaybayan na ti bagina, nanang. Talaga ang maiparitin ti arak kan kwa na. Gapo iti kaiinom na, dimot mangan, suakas jay. Nasaya at matngarod no maisardeng nan ti aginom. Ay kat adakan kwa na daytan ananang, no kayat na pa'y ti agbyag, iti naununday. Ngam no kayat na anabi iti biyag na, o di itultuloy na latta ti uminom iti arak. Ay, makaawid kayo ka di mo ilaang ita anak ka. Wana nang. Urayin tayo laang ti reseta ti doktor nga agas ni Marshall. O anya, kayat mo pa'y ti agbyag iti napapaot. Nanyamat deta adamag mon, bakit? Natural No kasta, tong palam amin nga imbaga ti doktor. Tano saan mo atong palan, kat kumarkaro ti marikriknam. Saan to nga agas ti gatangakon, no di kat arak, tapno mabibiit ang ti biyagmaon. Unay matikasta na pa nagsasaom, bakit? Tapno agnakam ka kat isardeng mon ti aginom. Ada aya kasta padre di pamilya. Sorry, bakit? Ikarik, isardeng kunti aginom. Kan nagtrabaho hakton. Mabainak kan ka. Tas ka tinaggastos amin iti pan naka-ospital ko. Naimbag, tamom ti agbain. Ngam no si kamat lang ti mangdadaol iti bagim. Ay, makaammo kanton iti gastos mo. Awan ton bibiyang kukon ka. Naikatan ti asawak ti panagin inom na iti arak, Mr. Lonely. Kat nagbalinan a responsable nga asawa ken ama. To'y pagayam mo, Darlene. Agaman pagam Darlene iti daytoy apakasaritaam ket ti makonak nasaya at met naikatan ti asawam ti panagin inom na iti arak. Ngamin amin analabas ket dakes. Isu ano aginom tayo man san met siguro adakes no sagpaminsan laeng ken no adda okasyon. Ken saan asubraan. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod.
Ti pagaman nagpailinga di tinagan a Darlene, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Longley. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti mo direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.